me elame juba adventiajal ja adventiaeg on muidugi kõikide kristlaste ja meie katoliiklaste jaoks üks väga oluline aeg, sest Jeesus võiks olla oma ema ihus, läheb, suundub Petlemma poole ja kogu kirik ja igaüks meist püüame teda saata, püüame ka nagu minna Petlemma. Ja ma ütleksin, et advent on võib-olla see aeg, mis on mulle alati kõige rohkem meeldinud ja just siin Eestimaal. Kui ma tulin Prantsusmaalt, siis oli kindlasti üks väga hea üllatus, et oli selline väga pime novembrikuu ja siis pärast algab adventiaeg ja siis igal pool on küünlaid, igal pool on kuidagi valgust ja on ka nagu rohkem valgust südames ja nagu vestlustes, sõnades siin Eestis ja ma arvan, et see on kindlasti Jumala kingitus. Inimesed elavad tõesti väga nagu isiklikult, mitte alati võib-olla väga religioosselt, aga väga personaalselt seda adventiaega. Ja kuidas meie võime ise seda elada, kirik ütleb meile, et adventiaeg on ühelt poolt rõõmuaeg, seetõttu preester kannab roosa värvid vähemalt ühel pühapäeval ja see on ka meeleparanduse aeg, sellepärast et meie ootame ja valmistume Jeesus lapse tulekuks. Ja see on ka selline aspekt, mis võib peegelduda meie elus. Adventiaeg on selline aeg, kus tavaliselt kristlased püüavad rohkem aega anda palvele ja võib-olla natukene rohkem lugeda eriti Püha Matteuse ja Püha Luuka evangeeliumi algust, mis just käsitleb Jeesus lapse elu ja aitab meid just palju rohkem kaasa elada Jeesuse elu alguse sündmustele. Ja teiseks on selline aeg, kus see on meeleparanduse aeg, seetõttu on selline aeg, kus meie võime rohkem elada kas paastumist või suretamist sarnasel viisil paastuajaga, kuigi nagu meie teame, paastuaeg on nagu rohkem ja otsesemalt võib-olla meeleparanduse ja suretamise aeg ja advent on ka mitte võib-olla nii radikaalselt, aga siiski igaüks meist võib otsustada näiteks teatud paastumise päevad, vähemalt reedeti loobuda lihasöömisest ja sellised väiksed loobumised, mida me võime kuidagi pühendada Jumalale, talle kinkida, mõeldes just selle peale, et millises vaesuses Jeesuse perekond, Joosep, Maarja ja Jeesus ka muidugi on elanud, kui nad olid teel Petlemma poole ja kui neil ei olnud isegi maja, kus neid võetaks. Ja kolmas traditsiooniliselt kirikus adventi ja jõuluaeg on olnud rahuaeg ja mitte ainult kirikus, vaid ka kristlikus ühiskonnas. Seetõttu keskajal, vähemalt sel ajal, inimesed püüdsid mitte sõjale minna. See ei tähenda, et kirik kiidis heaks sõja muul ajal, aga vahel ei ole alati võimalik nõuda kõik seda, mis oleks hea, aga vähemalt, et üks aeg oleks, kus iga inimene saab rahulikult elada. Ja seda me saame ka elada igaüks meist oma peres ja proovida just, et juba kohe, juba adventi aja algusest, et rahu oleks rohkem meie sõnades, meie suhetes, eriti pereliikmetega, meie pereelus, ning et me annaksime rohkem seda rahu ka oma kolleegidele. Nii et see oleks see, mida inimesed kohe taipavad, isegi enne seda, kui meie suudame neile rääkida Kristusest ja nad tunneksid seda adventirahu, seda jõulurahu, mis on kindlasti Jumala kohaloleku
märk. Ja muidugi kõik seda koos näitsi Maarjaga, kelle ihu sees on Jeesus laps ja me peaksime alati mõtlema, millised olid meie ema mõtted siis, kui ta kandis Jeesust enda sees ja niimoodi sõitis Petlemma poole. Millised raskused ja milline rõõm ka. Ja see peaks ka olema need samad mõtted, mida me peaksime enda sees toitma.